Kerime tagasi aastasse 1995, kui Kool D pärast oma albumi Okulo ilmumist lubas tuua kuulajateni midagi veel räigemat. Väga räige, see tuleb veel räigem. Kuid enne, kui ta oma lubaduse täitis, juhtus Eesti hip-hopis veel olulisi asju. Aprill 1995 Rakvere räpimehe G ja JOC lindistasid demoalbumi Just a Youngsta. Yo, tick, tick, tack, it was 12 o'clock and now a BMW rolling down the block. Mis jäi küll laiemale publikule tutvustamata, kuid pani aluse kooslustele nagu RLV, Leial Kenes ning Def Rädu. Mai 1995 ilmus Must Kuu album Puhastus. Kas meile meeldib palju raha? Jah, meile meeldib palju raha. Kas meile meeldib olla tüüne? Meile meeldib olla tüüne. Mis oli üks esimesi tõsiselt võetavaid hip-hopi albumeid Eestis ning pani tugeva aluse kogu järgneval ajastule. Just sellel ajastul kuulsime me esimest korda Kaarel Kose riime, kuid Must Kuu pärand ei lõppenud siin. Kaarel Kose jaoks oli see alles algus, sest peagi sündis tema eest vedamisel legendaarseim Eesti räpipunt nimega A-rühm. Siin on minu avakõne Eesti popmuusikale, nekroloog surnult sündinud elavad, salvab sõna, hape mitte leelist, tõugun kohalik poppare kõrvadega peenist. 1996 lubadus täidetud Kool D tuli välja oma veelgi räigema albumiga nimega Sõnumid pimedusest. Samamoodi kas see, kelle nimeks lilla, see tibla, siis ka minust võib saada kopp killa, sest Sõnumid pimedusest oli veelgi karmim, tumedam ning tõstis lati Eesti hip-hopis veelgi kõrgemale. Kokkuvõtteks võib öelda, et Eesti hip-hop ei peatunud hetkekski, vaid arenes jõudsalt edasi ning 95 ja 96 aasta jäävad Eesti hip-hopi ajalukku kui ajastu, mis panid paika kogu järgneva hip-hopi kulgemise. Kas sina teadsid neid vahepealseid reliise? Jaga kommentaaridesse, milline oli sinu esimene mälestus seoses Eesti räpiga.